Ve Lunkan Malin along ilitum kachupha pon lunsepo anong kachethang klong. Nanglitum chini tahai lo. Amen pu nai ma ho? Christine Teron, Diphu City Rep. Kardom, kardom Amri Karbi Anglong. Ning arong kardom, kardom. Dak Amri havar kevang nangli kosonlo? Ning arongpik, lapen ke ingsam dop-an. Amatsi pamu pen ta kedo me-onglo lapen ke kadokave atum ta arje keme atum ta dopik, alangli pen chengloklo ya. La angmum do, aso la ke-er. La kaprek le, personal lo ya. Amatsi ning aronglo, lapen mei labangso General Karbi Youth Festival ta chun pamelo pusi neli ta ning chengsamdunlo, lapen non stage along ta alompo pi pen ta neli chepaklang dampo. Palun pame nang. Rat aphan aning parong nang. Di? Chak, chak, chak. Bor-i nang. Video abang ke YouTube along upload ta chok ke. Chok, chok, upload nangpo. Lapen alangli YouTube channel ta nanglitum subscribe ik tha, lapen labangso video share ik tha. Neli nirji langno dak sita. Lapen alangli pen achoro parpiklo. Labangso video along nangpacheklang nonlongpo. Christine Teron amen pen he. Ekdom nang share pi u tha, nang subscribe u tha. Yes, yes, yes. Christine Teron a live performance ta sap sap nangpaklang chomchom po. Athema mo ke hedi pura ka pura mera video e dal diya pu aning nangthithu ha kaya lo. Lason thakthak si la short pherangke atum apot ta sap sap nangpaklang chom po dei. Copyright alam ta dute jo.